¿Has notado qué le pasa a tu cuerpo cuando oye el sonido del agua? Sí, el sonido del agua nos da paz, tranquilidad y nos hace sentir bien porque nuestro cuerpo está formado el 70 al 80% de agua. Por eso beber agua de una botella del Ho'oponopono con las palabras lo siento, el perdóname, te amo y gracias van a hacer que tu cuerpo limpie, que esas células, moléculas estén en una vibración alta y llenas de amor. Gracias, gracias, gracias. El agua es vida para cualquier ser vivo.